الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, исламияб жамагӀат. АлхӀамдулиллагь, сумма алхӀамдулиллагь. ТӀад-тӀадвуссун ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц гьабулеб буго. Гьаб нилъер кӀудияб бусурбабазул рохел гӀидалда данделъизе нилъее нахъеги ресал кьуралъухъ. Нилъеда киназдаго ракӀалда буго, нилъер цо гӀид тӀубанго гьоркьоб ана, кӀиабилебги гӀид рукӀине кколел тӀалабалги гӀорхъабиги цӀунун гурого, гьебги гьабизе щвечӀо. Гьанже гьеб унтиги тӀаса ана, нилъги гӀадатияб гӀумруялде тӀад руссана, гьелъухъ ТӀадегӀанав Аллагьасе кӀудияб рецц буго. Нилъеда гьеб унтиялдалъун ТӀадегӀанав Аллагьас бичӀчӀизабуна, бихьизабуна хӀакъикъияв гьаб ракьалъул, гьаб дуниялалъул БетӀергьан щив кколевали. Нилъеда Аллагьас бичӀчӀизабуна гьаб дуниялалда лъугьунеб кинабгӀаги жо лъие бокьун, лъил ихтияралда букӀунебали. Жакъад нилъеца гӀемер бицунеб жо буго век высоких технологий. КӀвечӀо гьеб унти тӀаде бачӀараб мехалъ, кигӀан къуватаб технологиялдаги гьеб унти нахъчӀвазе. Щайгурелъул, гьелда нахъа Аллагь вуго, гьелда нахъа БетӀергьан вукӀана. Гьелъ нилъеда гьебги кӀочинзе бегьуларо, гьеб унтиги анин абун, Аллагьас бокьараб мехалъ гьелда ралъараб цоги тӀаде тӀамула, нилъеца гьеб унтиялдасанги хьул бугоха, киназго дарсги босун батилин абун. Хадуб, хириял диналъул вацал, Аллагьас киназулго ккурал кӀалал къабул гьареги. Рарал таравихӀал, рахъарал сахӀал, гьелги Аллагьас къабул гьареги. Къабул гьабуразул баракат гьабичӀезеги щвайги. Ва нилъги Аллагьас гьеб Рамазан моцӀалъул баракаталъ тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан цӀунунги тайги. Диналъул вацал, 30 къоялъул моцӀалъул мадрасалъун бугеб, мисалалъун бугеб Рамазан моцӀ нахъа тана. Рамазан моцӀалъ нилъ киналго лъикӀал рукӀана, Рамазан моцӀалъ нилъ киналго цӀакъал рукӀана. Гьеб цӀакълъи рикӀкӀунаро. Гьелъул мисал буго, мажгиталда вугеб мехалъ чи киналго лъикӀав вукӀуна, мажгиталда киналго чи Аллагьасул вали вукӀуна. Мажгиталъул ахирисеб рагьуги тун къватӀиве вахъараб мехалъ, жинди-жиндир ишалде чи вуссараб заманалъ лъала хӀакъикъаталда хӀакъикъияб иман чиясул. Жинда кӀолищ тӀаса гъоркье биччан тезе? Жинда кӀолищ жиндир диналъул вацасе тӀокӀлъи кьезе жиго къезеги чӀун? Жинда кӀолищ гьабги-гьабги, жинда кӀолищ добги-добги? Гьеб чиясул иман мажгиталъуб борцуларо. Гьединго Рамазан моцӀги буго. Рамазан моцӀалда борцунаро чиясул иман. Иманги борцунеб, гьагъаб 30 къоялъул мадрасалъун жиб букӀараб, Рамазан моцӀалдасан щвараб дарсги, щвараб жиндие бутӀаги, гьале гьанже хӀалтӀизабизе ккола чияс. Гьале гьанже лъала чиясе кигӀан щиб щварабали Рамазан моцӀалдаса. Цун ракӀ унтараб хӀал букӀана балагьараб мехалъ бусурбабазухъ. Нужедаги бихьана эб. МугӀрузул районалда ругел гӀадамал эхеде руго гочунел кӀалбиччан къоялъ гӀидалде. ТӀубараб Рамазан моцӀалъ кӀалги ккун. Кинавго гӀедегӀунги вуго, кинасего хабада щвезеги къваригӀун вуго. Рамазан моцӀалъ щвараб дарс кибе араб? Жив цеве кӀанцӀизе къваригӀун, данде бачӀунел гӀадамазе, машинабазе нухал къан. Гьебищ щвараб жо Рамазан моцӀалдаса? Гьагъадинаб жо бихьараб мехалъ ракӀалде кколеб буго, гьал чагӀаз кӀал ккун букӀанадай Рамазан моцӀалъилан абун. Рамазан моцӀалъан аслияб мурад ракъиги къечиги гуро нилъер. Ракъи-къечиги гьадинги гьабизе бегьула. Рамазан моцӀалъан бищун кӀудияб мурад буго Аллагьас Къуръанда абухъе: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал! Нужеда Рамазаналъул кӀал кквей фарзлъун тӀад гьабуна Аллагьас. Нужеда церехун рукӀарал умматаздаги кӀал кквей тӀад гьабун букӀараб киниги, لعلكم تتقون. Хьул буго, кӀал кквеялъ нуж Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачилин абун. Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачинчӀунани, лъазе ккола чиясда жинца ккураб Рамазан моцӀалдасан кӀалазул жиндие щвараб пайда ракъиги къечи гурони гьечӀолъи. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش». Чанги-чанги вукӀунила кӀал ккурав чи, кӀал кквеялдасан жиндие щвараб гӀицӀго ракъиги къечги. «ورب قائم حظه من قيامه السهر». Чанги чи вукӀунила къаси сардилъ вахъун какаралев, гӀибадат гьабулев, къаси тӀаде вахъинасан жиндие щвечӀеб макьу теги свакиги гурого. Гьединеблъун букӀине бегьиларо, диналъул вацал, Рамазан моцӀ нилъее. Рамазан моцӀалъ нилъелъ иманияб даража борхизабизе кколаан нилъер. Нилъ Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъиялде рачине ккола. Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъи абураб мехалъ, гьелъул магӀна къокълъуларо гӀицӀго цохӀо Аллагьасул диналъул тӀалабал тӀураялъулъ, Аллагьас амру гьабураб жо гьабиялъулъги, Аллагьас гьукъараб жо гьукъунчӀеялъулъги, гьелъулъ тӀубаларо, гьелъулъ къокълъуларо. Аллагьасукьа хӀинкъизе ккола Аллагьасул махлукъаталда аскӀоги. ГӀадамал рукӀа, боцӀи-хӀайван букӀа, хӀутӀ-хъумур букӀа, рухӀ гьечӀеб хутӀараб чӀаголъи, рухӀ гьечӀеб жо букӀа, сундулъго загьирлъизе ккола Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьеб хӀинкъи щун гьечӀегӀан заманалъ, гьелъул магӀна ккола, хириял диналъул вацал, нилъее Рамазанасан щвараб жо букӀин ракъиги къечги. Цебехунги бицана, гьале гьанже лъазе буго, Рамазан моцӀалдасан лъие щиб щварабали. Мун рокъо чӀужуялъе лъикӀлъанищ, Рамазан моцӀ бачӀиналде вукӀаравгойищ хутӀарав? Мун мадугьалихъ лъикӀлъанищ? Мун жамагӀаталда гьоркьор лъикӀлъанищ? Мун цадахъ хъулухъалъ хӀалтӀулеб дур коллега, гьезда аскӀо тӀаса гъоркье биччан тезе кӀолевлъун лъугьанищ мун? Гьеб жо гьанже борцуна. Гьединлъидал, диналъул вацал, дида хьул буго гьаб жо бичӀчӀилин абун. Гьаб жо гӀезеги гӀелин абун, кинабго рахъал гьабун. Аллагьасда аскӀоги, Аллагьасул махлукъатлъун ругел хасго гӀадамазда аскӀоги. Хадуб жакъа буго, диналъул вацал, рохалил къо. ГӀидалъул магӀнаго буго рохел, праздник. ГӀидалъул къоялъ лъиениги ихтияр гьечӀо, лъиениги хӀалаллъуларо кигӀан дагьабниги цоцазул ракӀ хвараб жо гьабизе, ракӀ хвараб рагӀи абизе, кигӀан гъо абизе мустахӀикъав вукӀананиги. Щайгурелъул, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин гьабидал. Жинцаго мисалалъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бихьизабуна гӀидалъул къоялъ кин рукӀине кколелали. Жакъад ракӀ хвезабизе бегьуларо, гьелъул гӀаксалда, жакъад буго къо, ракӀ хвей букӀун батанани, Рамазан моцӀалъ букӀа, Рамазан бачӀинегӀан букӀа. Жакъад буго гӀидалъул къо бищун жиб мустахӀикъаб, бищун жиб рекъараб, тӀасаги лъугьине, цоцазе хӀалаллъиги кьезе. Хириял диналъул вацал, нугӀзал цере нужги руго, ТӀадегӀанав Аллагьги вуго. Дица дирго мисалалдалъун абулеб буго, букӀуна чиясул, кигӀан дун имам вугонаниги, дидасан рекъечӀеб калам букӀа, дир хӀакъалъулъ абизе кколареб абураб жо букӀа, Аллагьасе гӀололъун киназдаго тӀаса лъугьарабго щиб батананиги. Гьединабго, цинги нужедасанги буго дир мурад, дида аскӀоги цоцазда гьоркьорги. ГьечӀеб заманалъ, жакъад гӀидалдаги рачӀун, цоцазул квералги рачун, къвалалги ран, гӀидалги баркун, добго цинги бащи рекӀелъги цӀунун, гьеб жо бусурбабазул тӀабигӀат гуро. Гьеб жо иман бугев чиясулъ букӀунеб жо гуро. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив гӀидалъул къоялъ какги бан рокъове щварав чи, хӀадис буго жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги, асда жиндир лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, ятулей йиго рокъой, гъолда аскӀове йикӀанила саназе рахичӀей кӀиго яс, кечӀ ахӀулей. Дуф абулеб шаргӀалъ жиб кьабизе бегьизабураб къали буго, нилъеца берталъги кьабе абун аварагас нилъеда амру гьабураб. Гьеб къали бухулел рукӀанила, гъо къалиги бухун кечӀ ахӀулей йикӀанила кӀиего яс. Кин вугонаниги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вугелъулха, кечӀ ахӀи аварагасе рекӀее гӀочӀо гъоб, бугонаниги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бусадаги ун, жиндир гьумерги къеде бусун, цо-цо риваят буго тӀаде юргъанги цӀан чӀанила. РагӀизе бокьичӀого. ТӀаде вачӀанила Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Абу Бакр вачӀараб мехалъ, аварагасул рокъов, гӀалайгьиссалату вассалам, кечӀ ахӀулеб жинда батараб мехалъ, Абу Бакр асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «أمزمار الشيطان في بيت الرسول؟» Амма ахӀдолев вуго гъов. Бичасул Расуласул рокъо, аварагасул рокъо шайтӀаналъул зурмайищила бачунеб бугеб абун. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадеги вачӀун абулеб буго: «دعهما يا أبا بكر». Жалго тела гьел, Абу Бакр. Щинаб къавмалъул букӀуна гӀид, праздник. Жакъа буго нилъер гӀид, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги буго гъолъул риваят, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Жалго тела, Абу Бакр, حتى تعلم اليهود والنصارى أن في ديننا فسحة». Лъазе биччанте дол жугьутӀаздаги, дол насранияздаги нилъер диналъулъ гӀатӀилъи букӀине. Нилъер дин, гьезул дин гӀадин, нухалги къараб, къваридаб жо. Цинги руччаби рачинчӀого мугӀрузда гӀибадат гьабизе унеб, гьединаб дин гьечӀолъи нилъер лъазе биччанте гьезда. Хириял диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кигӀан жиндие бокьичӀонаниги, щибго жо абичӀо гъозда. ГӀилла тӀад рекъон гуро кечӀ ахӀиялда. КечӀ ахӀи батӀаго гъоз гьел хӀалалаб букӀана, гъо ясалги саназе рахинчӀел рукӀана, гьитӀинал ясал. КигӀан бокьичӀонаниги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибго абичӀо гӀидалъул къо букӀиналъ. Гьале гьадинаб мисалалда, лъиениги щибниги ихтияр гьечӀо цоцазул ракӀ хвезабизе. КӀалъалев вугищ телефоналъ? РакӀ рагьун, цинги гьумер битӀун, кӀалъазе ккола жакъад. ДандчӀванищ? Кки гьумердаса тӀаса ине бегьуларо гьими. ГӀидалъул къо гьеб къо ккола. Хадуб, гӀиделъун абун, праздник абун жакъа нилъее гьаб кин букӀинареб? ХӀисаб гьабе, аварагасул хӀадисазда бачӀун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Рамазаналъул тӀоцебесеб сордо байбихьигун, жужахӀалъе мустахӀикъавлъун вукӀарав аза-азар чи тархан гьавула жужахӀалдаса. Щинаб сордоялъ. ТӀаде щвана Лайлатул Къадри. Гьеб мехалъ щинаб сордоялъ тархан гьавун гӀанасев чи тархан гьавула Лайлатул Къадриялъ. Гьанже лъугӀана Рамазан моцӀги, тӀаде бачӀана гӀидалъул къо. Рамазан моцӀалъул щинаб сордоялъги, Рамазан моцӀалъул щинаб сордоялъ тархан гьабураб Лайлатул Къадриги гьеб кинабго данде къан тархан гьабурила гӀидалъул къоялъ. Гьединаб тӀаде рохел бачӀараб мехалъ, гьелда гӀид гурони, праздник гурони батӀияб цӀар щиб лъелеб? Яги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман сама Рамазана имана ва ихтисаба». Щив чи вугонаниги жинца кӀал ккурав Рамазаналъул, гьеб Рамазаналъ ккураб кӀалалъ жиндие щвезе бугеб кириги гьелда божун, гьелъул жинца хӀисабги гьабун, церехун арал мунагьал чурила гьесул. Жеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман къама Рамазана имана ва ихтисаба, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи». Щив чи вугонаги жинца сардал чӀаго гьарурав Рамазаналъул, чӀаго гьабураб рагӀиялда гъоркь гӀалимзабаз шархӀ гьабун, магӀна кьун хӀадисалъе хъвалеб буго, чӀаго гьабиялда гъорлъе уна таравихӀал рай. Гьел сардал чӀаго гьарурав чи церехун арал мунагьал чурула. РикӀкӀен гӀемерал хӀадисал руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьедин бугеб мехалъ жакъа гӀидалъул къо букӀинарищ, хириял диналъул вацал? Росдал жамагӀат, цӀакъ баркизе бокьун буго исанасеб гӀадаб, лъаларо батилаха гьелъие гӀилла, гъоркьисаги нилъер гӀидалъул къо гьоркьоб иналъ. Цинги жамагӀат какдасанги къанагӀат гурун чи камичӀо, хасго рогьалил. ТаравихӀаздасанги къанагӀат чагӀи гурони камичӀо, камурал чагӀи рукӀун ратанани, гьез жидецаго жидедаго зигара бай, гӀузруги гьечӀого гьеб къо биччан батанани, гьезие кӀудияб жо камана. Гьел кӀудияб жоялдасан махӀрумлъана. Хадуб, хириял диналъул вацал. Жакъад, машааллагь, нилъер жамагӀат цӀакъ кутакалда цӀикӀкӀун бачӀун буго росулъе, гӀидалде. ГӀемер чагӀиги данделъун ругелъул, цо жамагӀаталдехун хитӀаб гьабун, гьаб гӀидалда хурхинабичӀого, цо дагьа-макъаб жо бицине бокьун буго. ЖамагӀат чиясул росулъ ругел рукӀа, росу тун къватӀирехун ругел рукӀа, цинги яги жиндир росу, гьеб чиясе цохӀого цо жив гӀураб росуги, жив гӀураб ватӀанги, жиндир эбел-эмен рукӀараб бакӀги, жив ахиркъадги вуссунеб бакӀги хвараб мехалъ, гӀицӀго цохӀо гьеб кколаро. ЖамагӀаталъул чияс мун лъалевщинав, дур диналда жаниб кӀудияб бакӀ ккола. Дур хвасарлъи хвасарлъунгутӀиги къиямасеб къоялъ. Гьаб жамагӀаталъул гьанив вугевщинав чиясда бараб буго, гьанив вугевщинав чиясда. ХӀадисалда, Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, гӀенекке нуж лъикӀ гьаб хӀадисалъухъ. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабигун цадахъ вугеб мехалъ, бачӀун буго хӀадисалда: «Мурра би жаназатин», аскӀосан босун анила жаназа, хварав чиясул жаназа анила аскӀоса босун. Гьеб мехалъ аскӀор рукӀарал гӀадамаз, ай асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, гъоб жаназаялъе лъикӀаб сифат гьабунила. Гьадинавги-гьадинавги чи вукӀана. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъабго нухалъ: «Важабат, важабат, важабат», тӀалъана, тӀадалъун ккана абулеб буго лъабго нухалъ. Гьанже цеги гъоб бакӀалда рукӀаго, гъоркьоб цо дагьаб заманги ун, босун бачӀана цогиги жаназа. Босун араб мехалъ, гъол аскӀор рукӀарал гӀадамаз, ай асхӀабзабаз, гъоб жаназаялъе гьабунила лъикӀаб гуреб сифат. Гъодин сифат гьабизе мустахӀикъав чи вукӀиналъха, лъикӀаб гуреб сифаталъе мустахӀикъав вукӀиналъ. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго нухалъ: «Важабат, важабат, важабат», тӀалъана, тӀадалъун ккана абун лъабго нухалъ абунила. Цебехун гьабулеб букӀинчӀеб калам аварагас гьабураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов вачӀун ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъулеб буго, абулеб буго: «Дир эбел-эменги хун, мун нахъе хутӀаги, Бичасул Расул, жакъад дуца гьабураб калам нижеда бичӀчӀичӀо цохӀонигиясда, щиб гьелъул магӀна, тӀадалъун ккана, тӀадалъун ккана лъабго нухалъ абиялъул?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доб тӀоцебесеб нухалъ жаназа аскӀосаги босун индал, нужеца гъосие лъикӀаб сифатги гьабидал, гъосие реццги гьабидал, нужеца гьабураб нугӀлъиги Аллагьас къабул гьабун, гъов чиясе алжан тӀадалъун ккана. КӀиабилеб нухалъ жаназа аскӀоса босун индал, нужеца гъосул хӀакъалъулъ лъикӀаб гуреб сифатги гьабидал, нужеца гьабураб нугӀлъиялда рекъон гьав чиясе жужахӀги тӀадалъун ккана. Гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Антум шугьадауллагьи фил арди». Нуж руго Аллагьасул нугӀзал ракьалда. Нужеца гьабураб нугӀлъиялда рекъон, нужеца гьабураб сифаталда рекъон, чиясе яги алжан букӀуна, яги жужахӀ букӀуна абун. ХӀасил, диналъул вацал, кида къадги хола чи. Хун цевеса араб мехалъ, бугищ дур гӀамал, гьале гьаб жамагӀаталъ лъикӀав чи вукӀана, росдае пайдаяв вукӀана, кколеб бакӀалда ватулев чи вукӀана, ккараб бакӀалда. Гьединаб нугӀлъи дур хӀакъалъулъ гьабизе гӀамал бугищ дур гьаб жамагӀаталда цебе? Валлагьи, гьедин абулеб буго, дун имамлъун лъугьаги вукӀана, дун имамлъун гӀезаб мехалъ гьаниги вуго. Дида гӀемер-гӀемер рагӀараб буго, гукъи гьечӀев чи вукӀана жамагӀаталъилин абулеб. Гьединалъун рукӀине бегьуларо. Нилъ хун цереса араб мехалъ, щинав чияс кӀалалъ абунги абичӀогоги ракӀалъги нугӀлъи гьабизе буго. Цояв вукӀина цевеса иналъ ракӀ бухӀарав, цевеса иналъ кӀудияб жамагӀаталъе ками ккарав. Цояв вукӀина цевеса араб мехалъ, гьев гьадинги хварав, чӀаго хварав чи вукӀанила абулев. Гьелъ гьаб жамагӀаталъул нилъее нугӀлъи гьелда бараб кӀудияб жо буго. Гьеб жамагӀатго гӀадин бокьарал дур рукъалъул чагӀиги, дур рокъойги лъади. Мун цевеса араб мехалъ лъадиялъ, тӀаса восана абун кӀалалъ абичӀониги ракӀалъ абулелъун рос букӀине бегьуларо. Хвараб мехалъ мадугьалас мун хведал, «АлхӀамдулиллагьин» абулев чи мун вукӀине бегьуларо. Гьелъул гӀаксалда, хун хадусала чӀужуги хадуй гӀодулей, мадугьаласеги кӀудияб ками кколев, жамагӀаталда гьоркьоги. Мун цевеса ин, захӀмалъарав чи вукӀине ккола. Гьединав вукӀун гурого, дуеги, диеги, лъиениги жамагӀаталъ гъодинаб нугӀлъи гьабуларо, лъикӀаб нугӀлъи. ЛъикӀаб нугӀлъи гьабизе кканани, гьеб нугӀлъи гьале гьаб жамагӀаталъул зарабатывать гьабизе ккола гьаб дуниялалъул рокъого. Хириял диналъул вацал, халат гьабиларо. Аллагьас нилъее гьаб Рамазан моцӀалъул баракат тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан даимлъайги. Нилъер ракӀазулъ иман щулалъайги, исламалдехун рокьи цӀикӀкӀайги, балагьал тӀаса росайги, кинал ратананиги. Диналъул рукӀа, дуниялалъул рукӀа, гьел балагьал къойдаса къойде гӀемерлъулел руго, гӀемерлъизеги руго. Аллагьас нилъ жакъад гьанир данде гьарурал кинеги, алжаналъуги данде гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.